Happy birthday, Arvin. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Arvin. Happy birthday, Arvin. Happy birthday, Julian. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Arvin. Blow, blow. Di mo, boss. Natawa sa Happy birthday ka na, sabi kay Arvin. La, bibigyan na rin mga $100 sila, kuya. Walang pambili ng ice cream sa kuya. Gusto ba sa tanong tayo? Lalagyan mo ka? Ayaw.